Yn gynharach yn y diwrnod, fe ddoth enw allan y het ar gyfer pencampwriaeth Ewro 2012. Ac yma i drafod hwn mae Cymru wedi gael, mae Alun Williams. Dim Alun Jones. Dim Alun Jones, Alun Williams. Oedd o mor gael, nag oedd? Na. Wel, na, doedd o mor gael. Reita, mae Cymru wedi cael Bulgaria, maen nhw wedi cael Montenegro, y Swistir a Lloegr. A Lloegr. Be di ddim ateb di hwnna ddal? Wel, so di medru bod yn waith, yn bysa? Bysa. Dwi di syni yn yr awr diwethaf yma, faint o bobl negyddol iawn sydd y criw yn unig 5. Dwi'n meddwl bod o'n rhy ddrwg. Yn amlwg yn hyn ffrind Berbatov yn Bulgaria, dyn ni'n wedi weld o. Montenegro, so Montenegro wedi bod yn haws, dwi'n meddwl. A falle sy'n ni wedi bod mewn grŵp efo 6 gwlad yn lle 5. So yna falle yn help, ond yr hen Elin a Lloegr yn dem. Wel, ydy Roger Federer ddim yn chwarae pêl-droed, eich ti? Wel, mae'n rhywbeth. Ie, mae'n rhywbeth. O gynharach, ges i sgwrs efo chwaraewr rhyngwladol Cymru, David Vaughan, ynghylch be oedd o feddwl o pwy o Cymru wedi gael. David, diolch am muno fo ni. Be ti feddwl o'r grŵp i ddechrau fo i? Oedd o'n mynd i bod yn grŵp anodd i Cymru, ond gobeithio bydd ni'n gallu wneud yn dda yn y diwedd. Lloegr yn y grŵp. Lle dechrau mlaen i chwarae hynny nhw? Ydw, gobeithio na gael siawns i chwarae yn y gêm. Yn ebyn Lloegr mae'n mynd bod yn gêm anodd, a just gobeithio bydd ni'n gallu gael cyflyniad da yn y diwedd. A pa chwaraewyr wyt ti'n obeithio, pa chwaraewyr ti'n dechrau mlaen i gael chwarae yn erbyn fo fwyaf, sa'ch ti'n dweud? Mae gen nhw chwaraewyr dda iawn yn bob position, ond dwi'n cefnogi Liverpool, so dwi'n gobeithio gael siawns i chwarae yn erbyn i Gerrard. Mae'n chwaraewyr arbennig, so bydd o'n gêm anodd, dwi'n meddwl. Ond mae Bulgaria, amball i chwaraewr David, oes? Martin Petrov, Stilian Petrov, Berbatov. Oes, dwi'n cofio chwarae yn ebyn nhw mewn 2007, yn gêm anodd yn ebyn Berbatov a Petrov, so bydd o'n cyfle dda i chwarae yn ebyn chwaraewyr dda, ond dwi'n just gobeithio bydd ni'n cael cyflyniad dda yn y diwedd. Ac i orffan, sgynnon ni siawns, ti'n meddwl, o gyrraedd Ewro 2012? Dwi'n meddwl, mae gen i siawns i, os dyn ni'n, mae chwaraewyr yn ffit ac yn gobeithio gael tîm gyda chwaraewyr fel Gabi Don ac gael pobl yn chwarae'n dda, so gobeithio gen i siawns i cyrraedd y tournament. Wel, pob lwc i ni de, a diolch yn fawr iawn am siarad ni, David. Iawn, diolch yn fawr. Diolch, tara. Tara. Oedd David yn cyffrodd y ffaith fyna anafiadau, mae'n bwysig iawn i Gymru, os da ni am gyrraedd Ewro 2012, mae'n rhaid peidio cael anafiadau, does? Wel, da ni'n garfan mor fach, wel dim bod ni'n fach, ond sam gymaint o brofiad yn y garfan, agos, felly mae'n neis pan bod y chwaraewyr i gyd yn chwarae fe gilydd. Dwi'n siŵr o fod y trydiwetha nath yna ddigwydd, oedd pan nath ni gyda'r Eidal. Ti'n cofio ddwy gol un y stori Millennium? O'n i yna. O'n i yna fyd. Oedd y tîm i gyd yna, yn dweud, a dwi'n meddwl bod hwnna wedi digwydd ers hynny. Mae'n wastad anaf, neu mae'r suspensions, neu rhywbeth fel. Felly, dwi'n meddwl bod angen y garfan i gyd, y tîm i gyd i fod yn ffit ac yn chwarae, a mae'n obaith wedyn. A mae David Vaughan hyn wedi bod yn chwarae dda i Blackpool ar y fyd ydy? Do, nes i weld o'n ddiweddar yn chwarae yn y Caerdydd, Mae'n chwarae'r arbennig o dda, mae'n daclus iawn, gwybod licio pasio, felly, ynddi, gobeithio fydd o'n hollach ag y chwarae ar y pryd. A'n amlwg Lloegr ti'n chwarae chwarae ben Lloegr, os unrhyw rhain ti'n meddwl ti'n edrych ymlaen hefyd? I fod yn onest, fel dwi'n dweud, Montenegro, sy'n ni wedi licio gael rhywun fel Faroe Islands neu rhywun fel San Marino fanna, ond dwi'n meddwl allan ni gyda y ddwy wlad, Bulgaria a Swistir. Dwi'n meddwl, gobaith mwyaf ydy bod ni'n gorffen yn ail. A wedyn gobeithio bod ni wedi pigo fyny digon o bwyntiau i unna mynd trodd fel yr tîm sydd ar mwy o bwyntiau yn yr ail safle. Neu bod ni gofyn mynd i'r gem ail chwarae. Dwi'n mynd gweld ni'n cyrra Lloegr i fod yn hollol onest. Ond sbia'r Bulgaria, mae gynnu nhw chrywyr dad oes fel Berbatov, Martin Petrov, Stilian Petrov chwarae Aston Villa. Lot o chrywyr dad yn fanno fyd oes? Oes, ond mae gennyn ni fyd. Dyna'n gwendid ni'n Nghymru. Da ni teddi anghofio. Mae gennyn ni Aaron Ramsey sydd wedi bod chwarae'n arbennig i Arsenal. Gareth Bale sy'n chwarae rwan. Siwr o fod y pildroed gorau wedi chwarae ni erfa. Chwarae ddau Spurs yn ebyn Villa ddoedd. James Collins sy'n dechrau'n dod o, felly mae'n ddigon o chwaraewyr. Simon Church sy'n gwneud yn dda yn Reading, dyddi yma. Felly, yn sicr, da ni'n dechrau jeli fel tîm, dwi'n teimlo. Ac yn sydyn, ydyn ni'n mynd i gyrraedd Ukraine a Gwlad Pwyl yn 2012? Fyddwn ni yna. Fyddai ar yr ymwyren efo'r tîm. Sicr. Diolch yn fawr iawn, Alun Williams.